Nan pandang urang adab ka guru, Pak, eh. Iya. Kalau pikian, lah pandai lah, manarimo salam itu. Ya. Tapi baa lai. Ini kebanggaan, iya, sinan lo, saya. Agak urang palombek dah tu, eh, dah. Dah, dah, Pak. Dah lamo dah ko. Mak pai tu, Mak. Hah? Ta. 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 Isi nah. Hah? Isi tu. Iyolah, lah, kuliah ni, tadi tu. Tadi tu. Sudah manonton, nyo, isi capek tu, nyo baliak, baliak. Oh. Tu nyo lamak, ya. Iyo, iyo. Isi langsuang di rumah, ah. Buka, ah. Mampu, ih. Abih. Abih sibek buka. Kan balapeh namonyo tu. Yang katigo, eh. Cuma nan katigo tu ndak perlu balapuak lai doh. Oh. Ndak perlu lapuak tadi, ya. Tibo sisi ini tu. Oh, sudah, ya. Kok nyo balapeh tu, kalau nan kaduo diculiang cupak, memang tetap angkak tano kawan. Sorong. Balik boleh, Mak. Hah? Kalau sorong tu, nah, jan degang tu. Lapik ni, kiro lah. Ah, dah. Contoh, eh, nyo je lapik kaki tadi kan. Ya. Ah. Yang tu, tu. Jadi, ayo. Pakan nah, lo, eh. Kalau yang mak tu. Kita buka langsung. Yo. Indak, tadi kan rancak karencek, eh, kok model Rian ari tu ado areh ni model lai. Ah, tu beda nanti. Karencek ya, nak ado dari keluar. Manyipak gaya. Iyo. Nah. Ah, nyo ka dipelok tu, habis ko anu ya. Oh, anu, masuak tu mah, eh. Masuak ya. Ah, kalau dapek, kalau janiang kaki siko, kalau dapek dah sudah mangadencek tu, ah, tantu kaki ya. Ah, tu masuak ya. Jadi makanyo tampak. Nah, kalau dah, ah, tu dapek ya. Nah, kalau ndak kaki nan di bawah ko, ko ulang ya. Ah, kalau ndak kaki di bawah ko, ka dientak, wah. Iyo. Ah, itu tu, ah, jadi ko, ko, dia pegang tu kasuang. Nah, nah, wah, itu. Tap, ah, tu, tu, anu ya. Kalau pegang tu tagak, nah, eh, tagak. Oh. Tu. Tu tagak mah. Iyo. Masuk yang ke siko kah? Ah. Ah, tu, ah, tagak, tagak kecil tu itu. Ah, tu, tu nak disawok dia. Ah, tu, ah. Dia kalau ka manggadencek jangko tu, ah, tapi kalau lah niaik jangko tu, tu atau nuang. Tapi kalau ado lu, panah no aro. Ndak, nyo buliah jo, nyo mantak tu jo antak ko. Nah, nyo kan nyangka tu, Kak. Aku antak, ndak salah kai dah. Ah, iko lo regian ando awak lo, lo. Ah, tu yo. Yo. Ah, tu no. Ah. Tu ah. Tu ah. Tu ah. Kalau lain tu, tu lah, lah, ujuang lah, buat tu lai. Kok. Ndak ado. Ndak, lapuak tu, kalau lapuak tu ndak paralu ditunjuak, namo kai lapuak je lah. Nyo katonyo, tunjuak. Tak. Tunjuak. Kalau dapek, lah. Di ko, Pak, kan tuak. Ah, tak. Tunjuak, dia, dia. Ikianyo lah, nyanyian nantinyo tu. Kuah, atinyo, amun lamai. Atinyo. Oke lah ya. Atinyo. Manari je lah kaca jangok lah ya. Kalau mau indak, uleh ka dalam dia. Awak lah samangek, kau samangek. Dikiahnyo kapalonyo, pendek lapuak ko, ah. Ditakuak kira lah. Lampu salah nyarak ini lu, Bang. Iyo. Mau dipetang, boleh sakit, Bang. Salah. Ah, mangang lari tu mangkono, ah. Dari siko tadi tu, ndak tahu ya, dari tu tungkuang. Itu imbek dia. Iya. Suok imbek, imbek, Mak. Hah? Suok imbek. Suok imbek. Tu lekas salah ampek tadi. Ndak. Awak lu kalakang, sabuik. Kalakang. Sambuik turi. Suok kan ndak salah kan, tidak tu? Tu sambuik dia. Ya, ini sambuik, sambuik. Sambuik curi. Iyo. Iyo. Ha, kuat. Oh, ini kaki dah. Iyo, kaki dah, curi dia, kaki muko ni. Buat turi yang kaki, eh. Ah, tu, ah. Tu, bawa kalakang. Ah, bawa, bawa kalakang. Tuan, weh. Ambek, eh. Eh, tu. Eh, kalau di sekolah. Sadang dia numbek tu kaki di mana tu? Ha. Eh, kaki muko dia. Ah, itu kan ado. Tapi kalau dapek, ndak ado non doh. Kalau dapek, diserongan sendiri dari siko tadi tu, ah. Ah. Ah, kalau ndak, baru lamaknyo awak gaek ado marah, baru lamak aja. Ah, baru iko tak, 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 tak. Ah, tapuang di tu.